Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapauluan, silaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano, kananya ti planom, sir? Rumbang kading ay bagakan ka. Pimanaw mo ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, gwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar ti kaadda ni Cynthia ditoy. Oh, kasano nga ta? Ngam, anya ko mga minti plano yo, sir. Oh, sekreto ta adwa daytoy. No adda na pud no nga agayat kan ni Oscar, masiguradok ang makamove on. Saanan na napudot ti panagulo na. Asino kumati agayat kan kuana no kas jaymat, sir? Plano kong haron nga aramatan ni Cynthia. Ngamin, kaing ingas ti sigod akayan ayat ni Oscar. Ngam, imposible ang mapasamak dayta, sir. Kagura ni Cynthia ti ugali ni Sir Oscar. Ugali na laang ti kagura na. Nataar ni Oscar, saan ka de? Iti day taarigat mo. Uray ka lang naka-oxygen. Malagip mo ka di pa iti arak. Sikamat ti mga ipalpalagip. Sapay ko matalikli ka mun ti arak. Tapno saan ka amay dalit. Naira nala daytoy. Awan to daytoy. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Naira na. No agawid ta kat uminom ka pa'y, saan kan ngayag dito'y ospital no ag sungyap ka manan. Bantayan naklatan. Amagsatan ni ti angas. Anya pa'y ngay no di kasta. Isumat ti kayat mau. Nagulpit kan ngayon mo kasta ti aramidam. Saan ka di asikamat laang tinangulpet di tabagaym? Amom lang arudan amay parit ti arak. Uminom ka pa'y laang. Sana pa nangulpit dayday. Panangaasi ko na ma. Agas iti bandog ti arak. Ay, kastam lang arudan. Ikalintegampay laang ti salbag na tanga arak. Naiday ka akas kanyak, Uncle? Apay? Adala, malagip ko maipapan iti trabaho. Siya? Nalidayak? Tamailiwak ka ni Yaya Cynthia? Lipatan mo ni Cynthia. Di na kan kayat iso api manaw. Saan man, Uncle? Nasingpot kanyak ni Yaya Cynthia? Apay-api na basol mo, ititi na inaramid, Uncle. Impagarap ko nga min no insuro na timbagam kanyak. Kaya't ko nga min nga agbaling nga antik. Iso nga imbagakan ka, tikas jay, Uncle. Idi pinagungtak gapo itimbagam. Imbaga nakadikan ka? Dinamag na. Naanya ti imbagak. Taapay nga inawagam ka no iti rupat kwarta, Uncle. Ada ka di pa imbaga na? Saan ka no anala ka ama pasamak ti kayat ko, Uncle? Imposible ka no. Nukas na. Sana po no ti atap ko nga insuro na ka. Naliday ka matita, bro. Adda ka di parikot. Ay, kanayon na naliday ti ka anak. Manipod awanan ti yaya na. Ay, kaasimat ti ka anakam no kasta. Ulila lang nga rudan, na ipaidampay kan kwa na ti kakaiso na aragsak na. Tinasing patayaya na. Ada pa nga tamaalak ayaya akas ka ni Cynthia. Jakmat nga min amuno ayan nan. Bro, kayat mo ka di abirukan. Kasla mabainak gapo iti imbagbagakan kwa na. Inosentimat gayam. Bro, di ka di mga ramid iti addang tapno masarakam? Tsaka mo. Addan samot pa nagbabawi ni Oscar kadag iti imbagbagana kontra kan ni Cynthia. Pagkunaan nyo, sir. Nadlaw ko analiday. Kan maasi iti kaanakan na, takanayon analiday. Imbagayo ka di nga adda di titigayem ko, sir. Saan pa eh? Barang agbaliw ti panunot na, katsapulan na ni Cynthia. Sa pulen na nga ta. Agasam ta imbaga na arupat kwarta ni Cynthia. Nalabos nga agsasao, sir.
Ay, mas daawak man iti dayjay agayam ko. Dakkel tinagbaliwan na, manipod linukod. Nga madimot nga ibalas kin ni Juan tinaramid ni Jose, sir. Ay, nakulaapan lang ti panunot ti gayam ko. Saan nyo kumapay nga bagbaga nga adda dito ni Cynthia, sir? Kaya't mo ka di nga intagpasyar? Jak kayat, Uncle. Niyaya Cynthia ti kayat ko. Apay asa pulam kat pimanaw nga rodan. Kanayon nak nga isuro. Naadasaan ko nga amo iji pagadalan. Ita, awanin ti mangisuro kanya. Di mo ka di kayat nga intamangan iti restaurant? Saan, Uncle? Saan nak amabisin? Anya nga iti aramidak. Tapno agsubli ti ganay kay mo. Awan, Uncle. Kailiw ko lang amin ni Yaya. Kaya't ka makasarita, Cynthia. Papanawan na ka di dito'y balayo, sir. Saan ko nga aramiden dayta, tamay saak mo ta Pinoy. Agyaman nak, sir. Anya ka di pagsaritaan ta ako nayo, sir. Amom ka di, amanipod imay ka ditoy. Nadlaw ko, akanayon ang maikulkulang ni Oscar. Amano kayat na ti mangalay ti sabali ayaya, sir. Naku na kanon ni Lenny, adi na kayat ti asino man ayaya. Sika kano ti sapsapulan na. Ay, kaasim at jay ubing. Kasday mat ngamin ti ugali ni Sir Oscar. Awan pa'y inagumak a kwarta, asaan ko ang nagbanugan. Nagmadi ti ugali na. Saan asigod akas dyan ni Oscar? Nang rugi idi naggigidan tinaliday apasamak itibiyag na. Kas kumaitian niya, sir. Diyay pa nang luko kan kwa na ti kayan ayat na. Kan tipan naka-aksidente, dagiti dadakkal ni Lenny. Anya ka di pa'y ti amom ang naglabasan ni Sir Oscar. Grabe tinapasamak kin ni Sir Oscar. Iso ang nagbali na kasjay. Anya tinapasamak gayam. Ison tinagbalin nga ama ni Lenny. Nabangkrap ti negosyo na gapo iti babae. Kumusta nga taitan ni Lenny? Kuna ni Sir Mark, akanayon kano analiday. Saanon anaganay gay. Kaasimat nga rod ti ubing. Uray ni Sir Mark, maasyan unay kadagiti agangkul. Ngamawan ti maaramidan ta. Nalpasa kun apimanaw iji balayda. Bro, lumakitam ni Cynthia, kaya't mo kadipay nga alaan kasyayan ni Lenny. Una, agpakumbabakan ko na. Manipod pimanaw iti balay, naliday kamin ka ni Lenny. Sabalin samot daytan, bro. Sa balay talagan. Saan mo ka din nakapungtot ni Cynthia? Saanin? Naka-amerisak nga awan basol na. Nasayaat no kasta, bro. Naka-move on kamot langan. Ti parekot no sa dino ti ayan na ita. Aqua, bro. Aday jay balay. Ah. Nagkamang iti quarters da Ellen agayim na. Agpaiso ka di? Wen. Ala, umay ka ijay balay. Taing kasukunan. Ay, Itatadatan dito'y balay. Nangagmaw ti imbilin ti doktor. Ay, awan malagip ko nga imbaga ti doktor. Basta ko na, tumarek ka na dagiti agas. Dajay lang mo ti malagip ka. Ay, di ka manan agpamarangawan ng ngagmaw. Amom ti maiparait. Ngam no di ka pa'y ladumngag. Tay kunakaon. Saan kan nga isublay ija ospital? Tila malablabid mo, mate. Ay agpaiso ti magbagak. Sayang laang ti agas no uminom ka manan iti arak. Pamigsak nga rod ti ara. Ay saan na pamigsa? Iso ti mangidalit kan ka. Pangasim, Cynthia. Agawid tayong kumanin di balay. Nakakaasin ni Lenny. Di pa yan mangmangan. Di na ka din pagatapan a gold digger, sir.
Sanen. Dumawatak iti pamakawan, gapo iti kinasabrak ko. Urag pa rin tumangak. Tapno lang mamati ka nga agbabawi ak iti inaramid ko. Saan, sir? Saan yung aramidan dayta? Di pa nagpakumbabayo, kat umanayan kanya. Agyamanak. Maragsakan laki din ni Lenny, numakita na ka. Mailiwak matan ka ni Lenny. Nasingpat nga ubing. Iso kay kayat na ka, tanong singpit ka. Ulit ti dumawat iti pamakawan. Naimbag man ta nakaumay ka dito'y balay. Nakaamirisak iti imbaga ni Manang Manong. Dumawatak iti dispensar. Adda nga minalimod asakit tinakam ko. Aya. Wen Manong, dayta ti pudno. Agyaman na kading ko. Naibagaklaan ti kasjay tapno makaamiris ka. Gapo iti dayjay nga imbaga, Manang, nakariingak iti pan nakailibay ko. Agpayso ti imbagam, nga anya kumati nagbanagak no awan dagiti nang tagtagibi kanya. Lakay, nakaamiris ni Rosa ket nagbalew. Sika nga'y, nakaamiris ka kadimat tan. Agbaliw ka kadimat ket saan kan nga uminom iti arak. Sige. Ikagumaak. No nakaamiris ni Rosa. Apay kumangay, ajak mo't maaramid. Ay, saus nagsaya atad lakay no agbaliw ka. Pagsaya atam mo't laang. Lenny, ayan mo. Umay ka dito'y salas. Nakaidaan, Uncle. Diyak kaya ti rumuan. Magkaturturog ang. Ada surprise akin ka. Inton bigatan, Uncle. Ha? Nga uri ibagak, nga adda niyaya Cynthia? Ha? Anya ti ko na, Uncle? Ada ni Yaya? Wen, umay ka dito'y. Adda, kunak lang roden. Umaya ko, Uncle. O sige, darasem, umay kan. Yaya, anda ka? Napanam ka di. Arakupin ka man. Nagirot mat day nga arako pa, balasang ko. Uncle, agyaman ak ata na sarakam ni Yaya. I love you, Uncle. Agyaman na, tanagsublin ti gaganay gayam, Lenny. Dakol nga min ti maitultulong kanyak ni Yaya, Uncle. Dito'y balay, kan iji pagadalan. Agpaiso ti kinunam. Iso ti silaw ta. Naragsak ti pagtangan ta, no adda ni Cynthia. Ha? Nalidayak iti pimanaw, Uncle. Ura siya. Nalidim ti lubong ko, idipip manaw ka, Cynthia. Kunakun kat nga oray si kakat nagliday, Uncle. Yaya, arakupon ka man pa. Agpakpakaasiak, Cynthia. Anya ka di dayjay, sir? Nalidom ti lubong may kanilay ni no awan ka. Numabalin ko ma, kat si kati agbalin asilaw mi. Kasano ko mati pa nagbalin ko asilaw yo? Ti imbaga ni Lenny, ngagbalin ka kumaapod no nga antina. Sir, husto ka di timang mangag ko kada kayo? Wan, katkid dawag adinak kumanawagan iti sir. Oscar ko namlatan. Imposible da ito'y. Pangasim, di mo ko maipaidan ti panagbalin mo asilaw mi kanileni. Please. Ikanak pa iti panawan ko ngagpanunot, sir. Adda amin kan ka panawan, Cynthia. Nagpintas dito'y aparke, Auntie. Manipod ita, santan nga agliday. Taaddan ton silaw ta iti pagtaangan tayo. Agyaman na kada kayo adwa, Auntie, Uncle. Ala, into nagkalaysa kami kanyantim. Si kati flower girl. Naragsakak, Oscar. Kunak no agnanayon ka asuplado. Si kati nagbalin asilaw ko. Ana magbaliw kanya.
linipat kong tinapalabas. Kat si katimbilang ko, anang silaw itinalidem alubong ko. Aramidak mati amin. Tapno agnanayon asyak ti silaw yo. Iti pagtaengan tayo kadaleni. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryeta yo itaalawas anapauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.